АллахӀ Дела вайца ву шуна массо а хенахь, вай цунна тӀе болх беш мел ду. Вуьйцуш волу ФирӀавн, Делан неӀалт хилла цунна. И вара шен къоман юккъехь вай ма-дийццара дийца, и дола ма дара. Куралйинера цо нах, тардинера цунна хӀокху дуьнен тӀехь ша бен ван вац бохуш. Цуьнан къомо олуш хиллера Делан сифаташ куьцаш цунна дӀа а делла. И волуш санна нах денбеш, хӀаллакбеш верг, и волуш санна нехан кхел лелош верг. Оцу наха даздинера цуьнан хьал, тӀаьххьара оцу стага аллалц: «Ана, со, ана, со, со, ас, ас динарг», – бохуш, шен къоман тӀехь шен луъург лелош вара и. «Со, ас» бохучуьра соцуш вацара цуьнан къам, дацара «хьо» бохучуьра соцуш. Оцу стагана моттаделлера тӀаьххьара ша лакхара Дела ву. Цо яйтинера нахе жаӀарш. И жаӀарш нехан делий бу бохуш, царна марздинера цара. Уьш галбаьхнера цара шайн къам. Хьалхабевлла къоман лелаш болчу наха галбаьхнера уьш жаӀарш дӀахӀиттош, оцу жаӀаршна Ӏибадат дойтуш. И нехан тобанаш екънера цара дуккха а, хӀора а тоба шаьш-шаьш тоьлла ю бохуш, уьш бекъарца цара ницкъ боха а бина, оцу массо а нахе: «Анта, хьо, хьо, хьо», – бохуш, ша дерг цуьнан куьйгахула дина оцу къомо. Цара массара «хьо, хьо» бохучу хенахь, хӀара соцуш вацара «со, ас» бохучуьра. ТӀаьххьара: «Ана, ана, со, со, ана раббукумул аӀла, хӀинца-м со шун лакхара Дела ву», – элира цо. АллахӀаца Делал къуьйсира цо тӀаккха. Шен кураллехь со ву элира иза. Цо элира: «Ана раббукумул аӀла, со ву шун лакхара Дела». АллахӀ Дала тӀаккха Муса вахийтира цунна. АллахӀ Дала Муса вахийтира ФирӀавне. АллахӀ Дала оцу Мусана хаийтира и пайхамар вуй, оцу Вадил Мукъаддас, оцу Мисрехь хӀинца долуш долчу Тур-Синин олуш болу лам болчохь, дуьххьара Дала ша цхьаъ хилар хаийтира Мусана, хууш дара и пайхамар, маӀсум, Дала ларвина вара и, делахь оцу дийнахь Дала хаийтира оцу Мусана ша пайхамар вуй. Я Муса, АллахӀ Дала оцу Мусага кхайкхира: «اخلع نعليك, хьайн мачаш дӀаяха, я Муса, إنك بالواد المقدس طوى, ТӀува олуш долу лезачу латтахь ву хьо, ша хьан цхьаъ хир волу АллахӀ ву хьуна, ша цхьаъ бен АллахӀ вац хьуна, шега Ӏибадат де». АллахӀ Дела кхайкхира Мусага. Мусан пайхамар хилар цуьнга элчалла дӀакхачийра Дала. И элчаналла эций ФирӀавн волчу гӀо аьлла омра дира Дала. اذهب إلى فرعون إنه طغى. ТӀехваьлла и ФирӀавн, хьо гӀо, я Муса, цунна дӀаала. Оцу Мусас элира Деле доьхуш. Оцу Мусан бовзар цуьнан ницкъ. Вай адамаш тахана вайна ма-хаъара, шен куьйгана хаалуш, шен шина бӀаьргана хьагучух дукха тешаш ду. Шен шина бӀаьргана дӀагуш дерг, куьйгана хаалуш дерг, и дерриге а вай бакъ дац моьттуш цхьаберш хуьлу. Муса маӀсум, ларвина волуш Дала пайхамар ву иза, элча ву иза. Делахь оцу Мусан моьттинера, оцу ФирӀавн карахь болуш болу ницкъ боккхаллийна, и жима озавеллера цунах. Цо аьллера: «Я Рабб, шен мотт карчар чекхдац шен, واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي». Я АллахӀ, шен матта шад бастахь и нах шех кхетий. واجعل لي وزيرا هارون أخي. Шен ваша ХӀарон шеца накъост вай ваийтахь и Муса волчу, шаьш шиъ цхьаьна гӀур вара. АллахӀ Дала цаьршинга омра дира: اذهبا, шу шиъ гӀо ФирӀавн волчу, тӀехваьлла и. Кху лаьттахь кураллина со, ас бохучарах хилий, тӀаьххьара шеца Делах къуьйсуш ву иза. Аша дӀаала цуьнга, АллахӀ ша вуй дӀахаийта цунна. Оцу ФирӀавно тӀехваьлла иза, кураллина цо. Оцу Дала Муса пайхамар, Ӏалайхиссалам, цуьнца ХӀарун, Ӏалайхиссалам, вай элчанна, Делан салам хилла. И Муса, ХӀарун вахийтира оцу ФирӀавне даӀват дӀакхачо. И шиъ чу волчу хенахь цуьнан гӀали чу и шиъ кхеравеллера, церан ницкъ гуш бара Муса, цунна чохь хьалакхийна волу, цуьнан чӀогӀа бевзара цуьнан эскар, церан къизалла. ТӀехьа АллахӀа тӀедиллина дӀакхачо и шиъ вахара цига. Чу веача хенахь и шиъ кхеравелла вара, АллахӀана гуш вара, вай синпханал уллехь волчу АллахӀа элира цаьрга: «لا تخافا, шу шиъ ма кхера. Шу шиъ ма кхера, я Муса, я ХӀарун. Ша ма ву шу шинца. أسمع وأرى. Хезаш ву ша, гуш ву ша, ша дерриг. Шу шиъ ма кхера. Шу шинна тӀехь хӀун ду, дӀаалар ду, нисвар шегахь дика». Вайн масал ду шуна цуьнгахь, лераме бусалба нах. Мусас бохучунца ийман ца диллира, оцу ХӀарунас бохучунца ийман ца диллира, ФирӀавно цунна лиира. Со ас бохучун кураллин тӀера юха ца валара, и шен даккхий эскарш гулдина. ХӀокху дуьнен тӀехь уггар боккха ницкъ шен бу бохучу хенахь, и эскаран ницкъ гӀийла бу я цуьнан Дала АллахӀа хаийтира шуна вайна. Доккха хир долу эскаран ницкъ бу шайгахь бохуш кураллина волу ФирӀавнана Дала ша са чохь мел кхоьллина меттах хьовш, ца хьовш ерг шен эскар ду боху Дала. ГӀамарш шен эскар ду шу тӀаьхьале латтанаш, шу дӀахьаьвсича шуна гуш долу хиш лаьмнаш, шен эскарш ду шуна боху Дала. Шуна гуш доцуш эскарш ду шен маликаш. Ткъа дуьне кхоьллинарг ша ву, ша долу хьукм шегахь ду шуна, шен катохар чӀогӀа ю шуна, шех кхера ша ву шу лакхара Дела. АллахӀ Дала вайга кхайкхира, Дала цуьнан эскар сийсаз стенца дира хаьий шуна? ХӀуммал мезаш санна Дала сийсаз дира цуьнан эскар. И Дала и са долу хӀумаш яржийтина аса нахана юккъахьа, цуьнан дерриге а эскар дан хӀума доцуш, оцу мезаш дӀалаьцнера иза. Церан эскар хӀаллакдеш дара оцу са долчу хӀумаш. Делан эскар ду иза. АллахӀана лиъчахь чуьркаш ду боху Дала шен эскар. Оцу Мусал хьалха ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, волчу хенахь, шен даӀват дӀакхачош Дала вахийтинера Намруд-паччахь волче. И Намруд-паччахь хиллера дуьнен тӀехь «Ана раббукумул аӀла», со ву шу лакхара Дела бохучарах. АллахӀ Дала шен эскархох цхьа эскар дахийтира. Оцу шен эскарна юккъара Дала цхьа эскархо вахийтира, и хӀун ю хаьий шуна? Делан эскархошна юккъара эскархо хӀокху дуьненан паччахь хилла. ХӀара дерриг дуьне шен ду. ХӀокху дуьнен чохь шен луъург дийр ду ша. Ша ву Дела бохуш дов деш волу паччахьна Дала шен хилла долчу эскаршна юккъара цхьа эскархо вахийтира, чуьрк яра шуна. Жима хир йолуш йолу чуьрк яра шуна. Жима генара хьаьжча хьан бӀаьрго лоцуш йолуш йолу чуьрк Дала мерачу яхийтира цуьнан вижинахь. Цуьнан хьенийн мер юккъахь долчу дазонан юккъе чуьрк чу а хаийна Дала, оцу чуьрко хьоькхуш долу зов санна и Делан тур хьоькхуш цуьнан мер чохь оцу чуьрко, и чуьрк екачуьра соцуш яцара ша лакхара Дела ву бохуш волу Намрузо шен мох туьйхуш болчу лайшка шен коьрта мийра беттийтара и чуьрк дӀасацийта Дела. Оццул Дала сийсазвинера иза. Берриг ницкъ АллахӀан бу шуна, лераме бусалба нах. И ФирӀавн вай вийца волийна волу. Оцу Мусаца цуьнан долу дийцар дукха деха ду вай, цу тӀехь цхьа кӀезиг дац, муьлш ду вайн оьшу масал хьа а оьцуш. АллахӀ Дала бану Исраилаш эций Мисре дӀагӀо хьайна аьлла хӀорд беккъа. Оцу Муса доккха хир долу муӀжизат гуча а даьккхина,